cisza, wokół nic nie słychać i nikt. Cisza wokół nie przerwie ciszy. Klisza naświetlona widać na tych zdjęciach z życia. Sam wywołać chcę swój film, negatyw zdołasz. To normal, jeśli masz chęci, by zachować obraz w pamięci tych chwil. Co dnia jak fotograf i kamerzyści uwieczniasz przez wzrok sam wyobraź se, gdy dałoby się oglądać, co kto z nas przeżył. Społeczeństwa połowa by mogła nie uwierzyć w to, co ogląda. Jak świat wyglądał w twych oczach, różnica potworna kmiń. Hej, gdyby tak można było ze wspomnień film poskładać, niezłe kino by miał każdy z nas i pokazać możliwość, prawdziwość bliskim, patrzeć jak się dziwią, jak krzywią miny się im. Jakby na DVD dało to nagrać się i otworzyć na TV z jakością HDMI. Tak samo jakby beat dało zgrać się z głowy na twardy dysk. Każda z płyt hip-hopowych byłaby miliony razy lepsza niż dziś. Szkoda, że żaden z nas tak nie potrafi. Za to rap daje nam możliwość opisać w nawijkach, zapisać w chuj z życia chwil kmin. That's all they'll ever be. Still I'll be the hand that saves you, though you not see that it is me. Dobrych czy złych to sam każdy oceni w przyszłości. W odtwarzać, wrzucić mam parę płyt, to mój plan. Zachować wszystkie z nagranych traków mam. Pamiętać setki opisanych sytuacji z życia, inspiracji twórczych, nabit chwil zabawnych, jak i tych ważnych lub złych. By za 50 lat w fotelu bujanym z wnukiem na kolanach posłuchać którejś z płyt, powspominać jak nam wtedy żyło się, gdy na wszystkie pytania nie było jeszcze odpowiedzi. By został na ziemi ślad po mej egzystencji, żeby trwać wiecznie tak jak wokal w tej pętli. Powspominać jak nam wtedy żyło się, gdy na wszystkie pytania nie było jeszcze odpowiedzi. By został na ziemi ślad po mej egzystencji, żeby trwać wiecznie tak jak wokal w tej pętli, brat.